souffle d'amour. Son œil m'enveloppait comme l'azur céleste. C'était l'enivrement dans la sérénité. J'aurais voulu la voir toute une éternité. Sa main m'a dit adieu d'un adorable geste. Elle partit, courant sur les fleurs d'un pied leste, et j'ai cru voir se fondre une divinité. Aussitôt j'entendis comme une infinité des chants et des soupirs dans ma retraite agreste. Descendait-il des nids cachés dans les rameaux, de la cime des bois qu'une brise balance, du violon plaintif d'un barde des hameaux. Violon, bois et nids faisaient partout silence, et rien n'éveillait plus les échos d'alentour. C'est mon cœur qui vibrait au souffle de l'amour. Rosée. Elle avait repoussé plus d'un amour banal. Son âme chantait une idéale stance. Nous étions, mais j'oublie en quelles circonstances, au jardin que berçait un souffle matinal. Un papillon, caché dans un lys virginal, s'enivrait de rosée. Il paya d'inconstance. Nous le vîmes s'enfuir une longue distance. Et la fleur, sembla-t-il, pleura l'adieu final. Elle la prit alors de ses beaux doigts de fée, la mit à son corsage ainsi qu'un fier trophée, et le parfum semblait s'exhaler de son cœur. Elle tourna vers moi sa figure rosée, et dans son œil humide, ouvert comme la fleur, comme le papillon, je bus de la rosée. Le bal. Venez par les flots bleus, venez par les bosquets, venez sur vos corsiers, venez sur vos gondoles, venez tourbillonner au feu des girandoles, avec des regards doux et des rires coquets. Les parfums sur vos pas monteront des parquets. Femme belle, régnez, vous êtes des idoles. Dansez, galop, polka, valse et farandole. La danse grise plus que le vin des banquets. Quels accords, merci vos rythmes qui s'envolent. Un jour sans volupté, c'est un jour que Dieu vole, disent d'un ton hardi les jeunes libertins. Mais le vin et l'amour troublent plus de nos têtes. Lorsque s'ouvre le bal, bien des cœurs sont en fête. Quand le bal est fini, bien des cœurs sont éteints. Mes feuilles. La source a déroulé sa dentelle de givre. L'insecte ne court plus à son joyeux festin. Le champ s'est dépouillé de son riche butin. Et l'oiseau fixe l'œil sur la voie qu'il va suivre. Et voici que la feuille au vent d'hiver se livre, comme une aile de pourpre, une fleur de satin. Sans regret, elle vole à son nouveau destin. Elle tombe et les bois se ferment comme un livre. Nos âmes, quelquefois, avant leurs blancs hivers, s'effeuillent tristement comme les arbres verts, c'est quand passe l'amour en ardente flambée. Et toujours, désormais, dans leur triste pâleur, les feuilles resteront sous les bois sans chaleur. Mais Dieu relèvera bien des âmes tombées. Première faute. Elle est belle et pourtant son front est nuageux. Son œil bleu flotte vague et son rire fascine. Sa bouche enivre et ment.
l'aurore capucine, lui dans ses cheveux blancs près du méga neige. Prendre ou briser des cœurs, c'est pour elle des jeux. Mais l'amour en secret a poussé sa racine. Dans son esprit ému, l'imprudente dessine des chemins de lumière et des sentiers fangeux. Maintenant elle pleure et sa beauté se fane. Et comme des vols noirs dans le ciel diaphane, passe sur sa pauvre âme un essaim de remords. Emportée, emportée à jamais, hurlante, ses souvenirs cuisants, sous des cendres brûlantes, les bonheurs entrevus depuis longtemps sont morts. Crépuscule, où Valon dormit la nuit glisse en silence. Mes vieux pins sont drapés dans leurs sombres manteaux. On n'entend plus monter le rythme des marteaux. On ne voit plus la nef que la vague balance. Une fauve lueur, comme un éclair de lance, embrase un coin du ciel, au-dessus des coteaux. Et Simon de l'or dans leur noir chapiteau, vers ses derniers rayons le vol des cœurs s'élance. Et c'est le soir pour moi, loin mon joyeux matin, loin le midi de flamme où mon cœur libertin, martelé par l'amour, sonnait comme une enclume. Mais au fond de mon âme, le soleil à lui, crépuscule nouveau qu'un souvenir allume, je vois un doux reflet de mon bonheur enfui. Premier rêve. Mes souvenirs d'amour ont toujours leur fraîcheur. J'avais une voisine et je l'aimais en rêve. J'avais un lit souci, recueilli sur la grève, un soir que j'attendais le retour du pêcheur. Pauvre Elise, il souffrait et perdait sa blancheur. Et je souffrais de même, et de même sans trêve. Notre vie à tous deux allait être fort brève. Nous serions au printemps. La moisson du faucheur, un rayon de soleil par la fenêtre ouverte est venu ranimer mon lys déjà perdu. Mon lys est encore blanc, sa feuille est encore verte. Un regard de tendresse est sur moi descendu. Le mal qui m'oppressait s'en est allé sur l'heure. L'amour n'est plus un rêve et la vie est meilleure. Soir, les nuages s'en vont, ployés comme des tentes, pendant qu'au foyer pâle on jette les sarments. Le désir se réveille, issu de chauds ferments. L'âme perce, en la nuit, des lueurs éclatantes. C'est l'heure des soupirs, c'est l'heure des attentes. L'espoir, comme la crainte, a d'amers serments. Aveugle et fou, l'amour prodigue ses serments. Les fauves ont aussi de secrètes ententes. Laisse flotter, beau soir, l'ombre de ton rideau. Le paria lassé dépose son fardeau. Si des pensées troublantes inclinent bien des têtes, avec ses rêves doux, l'amour est un sommeil. Homme aventureux aux caressantes bêtes, si l'amour vous endort, prenez garde au réveil. Souvenir lointain. Le passé nous est cher et c'est pour qu'il renaisse, que l'âme, parfois, éveille un souvenir lointain. Je l'aimais. Cette flamme a fixé mon destin. Son nom,
mais il n'importe ici qu'on le connaisse. Son œil sous des cils noirs pétillait de finesse. Son amour alors je n'étais pas certain. Je redoutais un peu son petit air mitin et les effrois charmants de sa chaste jeunesse. Ma lèvre, un jour, ose caresser ses cheveux et je balbutiais. Sais-tu ce que je veux ? Que m'importe, fit-elle. Et puis, je la vis rire. Ce fut comme un stylet qui venait m'effleurer. Je veux, repris-je triste, ne sachant quoi dire, le baiser des adieux. Et je la vis pleurer. À des jeunes mariés. Malheur à qui vit seul, disent d'anciens écrits. Pour le cœur sans pitié que l'ennui soit sans trêve. La vie à deux est bonne et ses heures sont brèves. La force et la beauté, ce matin, l'ont compris. Votre jeunesse expire et vos calmes esprits ne seront plus troublés par d'inutiles rêves. Comme des flots mourants sur le sable des grèves, vos deux espoirs comblés feront taire leurs cris. Une porte se ferme, une autre porte s'ouvre, une terre promise à vos yeux se découvre, votre amour béni va tracer un sillon. Et votre liberté, craignez qu'on vous la rende, vous croyez fermer l'aile et vous l'ouvrez plus grande, la chrysalide meurt qu'en est le papillon. Premier baiser. Pourquoi dire cela s'il n'en est pas besoin? Un nuage, au couchant, semblait un banc de craie, et, perçant la ramure, une éclatante raie, argentait un ruisseau qui se perdait au loin. Nous marchions au soleil, dans les fleurs le foin, en causant tendrement de notre amitié vraie. Nos cœurs étaient pareils à des blés sans ivraie. De nos graves serments, un oiseau fut témoin. Elle prit au buisson une blanche églantine et la baisa disant d'une voix enfantine « C'est comme une autre bouche, et combien pure, va !» Et moi, je répondis d'une âme un peu tremblante en effleurant sa lèvre où le mot s'acheva « C'est comme une autre fleur, mais combien plus troublante !» Candeur. Nous coupions l'orge dense au soleil de septembre. Nos fossiles d'acier disaient les mêmes chants. Le soir, les bras mordus par des épis méchants, elle rentrait sans bruit dans sa modeste chambre. Avec les papillons, sur la javel d'ambre, dans l'air chaud de midi et le baume des champs, ils voltigent toujours des rêves alléchants. Et le cœur indompté sous l'aiguillon se cambre. Un jour il pleura, je ne sais pas mentir. Dans son grand regard bleu flottait le repentir, et sa vertu farouche accusait une faute. Grisés par les parfums qui montaient du gramen, nous avions modulé, d'une voix un peu haute, l'hymne dont un baiser quelquefois l'amène. Cœurs unis. Et j'entendais l'amour retentir comme un cor. Je vis sur les rameaux des nids pleins de tendresse. Les petits essayaient,
avec des cris d'ivresse. La réelle où le matin peignait des reflets d'or. Un champ d'orge, tout près, leur offrait son trésor. La brise qui passait leur donnait sa caresse. Or, du fait élevé comme une forteresse, ils pourraient jusqu'au ciel prendre, un jour, leur essor. L'hiver emporta loin les feuilles desséchées. Je voulus voir encore les joyeuses nichées. Seuls des flocons de neige étoilaient les buissons. Tous les cœurs sont des nids où chante l'espérance. Et les flocons de neige avec indifférence. Des cœurs comme des nids font taire les chansons. Le chemin de l'école. Nous allions nous aimer quand on nous sépara. C'était au jour de feu de la jeunesse folle. Nous fîmes connaissance en allant à l'école, un jour que le hasard coquin nous égara. Nous arrivâmes tard, et vite elle narra une plaisante histoire au maître bénévole. Le maître, souriant, ne dit qu'une parole. Suivez le bon chemin. Tout se réparera. Après de longs hivers, en fouillant dans les cendres, nous avons retrouvé ce souvenir charmant. Nous n'y vîmes d'abord rien de bien alarmant. Le chemin de l'école, où l'on fait des esclandres, mène loin quelquefois, j'oserais l'affirmer. Quand on nous sépara, nous allions nous aimer. L'oiseau léger lorsque son vol s'enfonce dans l'azur aussi doux qu'un voile de satin. Où va la barque noire avec son lourd butin quand s'élève la brise et que la mer se fronce? Où va, dans les beaux soirs, par un sentier de ronces qui mettra de la pourpre à son pied incertain, la vierge qui sourit à l'avenir lointain, à l'étoile qui brille, au nom qu'elle prononce? L'oiseau, par le ciel bleu, vole son humble nid. La barque avec le vent fuit vers une autre grève. La jeune fille va dans l'amour par le rêve. Garde au ciel bleu, Seigneur, l'oiseau qui te bénit. Garde la barque au vent qui souffle dans ses toiles. Garde l'amour l'enfant qui sourit aux étoiles.